Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kenalkan, nama saya Aditya Prameswara dari SMK Telkom Malang. Dan pada video kali ini saya akan menjelaskan sekaligus melakukan tutorial bagaimana cara melakukan crimping kabelan. Terdapat dua metode. Metode pertama yakni adalah metode strike. Metode strike sendiri biasanya digunakan untuk menghubungkan dua jenis perangkat jaringan yang berbeda. Salah satu contohnya yakni komputer dengan switch. Lalu metode yang kedua yakni metode crossover. Metode crossover sendiri biasanya digunakan untuk menghubungkan dua jenis perangkat jaringan yang memiliki jenis yang sama, seperti contoh komputer dengan komputer, komputer dengan router, dan switcher dengan switcher. Gunting dua buah kabel UTP konektor RJ45, tang crimping, pelan tester, yang pertama harus dilakukan adalah potong kulit kabel UTP dengan menggunakan tang crimping. Berikut adalah warna urutan kabel yang harus sama dan disesuaikan. Agar tidak terlalu lama, berikut adalah urutan warna yang sudah disesuaikan. Lalu selanjutnya, masukkan kabel ke dalam konektor RJ45 dengan posisi cetekan konektor RJ45 menghadap ke bawah. Lalu di posisi yang paling kiri dimulai dari kabel yang berwarna putih, oranye, dan oranye sampai diakhiri dengan warna coklat di posisi paling kanan. Lalu selanjutnya crimping kabel UTP yang sudah masuk ke dalam konektor RJ45 menggunakan tang crimping. Lalu lakukan hal yang sama pada ujung kabel yang lainnya. Lalu colokkan kabel UTP ke dalam LAN tester di posisi yang paling kanan dan nomor 2 dari kanan. Metode crossover hampir sama dengan metode strike. Perbedaannya hanya pada urutan kabel warnanya saja. Berikut adalah urutan warna kabel pada metode crossover. Pada ujung kabel pertama, urutan warnanya mirip dengan metode kabel strike. Cara pemasangannya juga mirip dengan metode yang sebelumnya.
Berikut adalah urutan warna metode crossover pada ujung kabel yang lainnya. Berikut adalah hasilnya. Kemudian pasang konektor RJ45. Lalu crimping kabel UTP dan konektor RJ45 menggunakan tang crimping. Lalu colokkan masing-masing kabel ke dalam LAN tester. Berikut adalah hasil akhir dari metode crossover.